Halo guys, apa kabar? Nih hari gue mau tutorial makan rujak spesial. Kenapa dibilang spesial? Karena nih hari ada yang namanya teh babal sama daun paya. Di tempat lu namanya apa nih guys? Kalau di tempat gue namanya teh babal. Nggak usah pakai lama-lama lagi guys. Kita kucurin aja sambelnya ya. Kita kucurin dulu guys. Di sini buah-buahnya komplit banget tuh. Ada jambu, nanas, paya muda. Kan kita tumplek sambelnya, kita kucurin. Tuh, sambelnya aja liket banget. Dia pakai gula-gula Jawa guys, bukan gula Sunda. Udah guys, nggak usah pakai lama-lama lagi. Sekarang kita eksekusi nih rujaknya. Pasti pada ngiler kan. Nih, gue mau makan tai babal. Di tempat lu namanya apa guys? Tempat gue namanya teh babal. Teh babal kita coel. Rasanya si ini pahit, si ini sepet, dari satu di mulut berantem, jadinya rasanya gurih loh, ugir. Jambu. Mantap banget ya. Kita ngari-ngari begini, pala puyeng, duit nggak punya, perut lapar, makan rujak. Gue gaming, sakit perut. Enggak ya, guys? Hai babal lagi. Jadi guys, tai babal ini selain juga obat lapar, dia juga banyak berkhasiatnya guys. Salah satunya bikin keset. Dan paya juga guys, obat awet muda. Jadi kayak kalau sering marah-marah di rumah sama laki. Laki sering marah-marah sama bini di rumah. Empanin bedon paya. Biar ada asas mukanya. Limun juga guys, bermanfaat buat nurunin darah tinggi. Tuh, daun paya sama timun dicampurin tuh. Sampai susah ngomongnya. Nih, rujak nih. And action. Kenyang dah. Ini mah nggak makan 4 hari kenyang nih mah. Makan rujak. Enak bener nih rujak. Habis ya guys. Wah. Tinggal bumbunya doang. Sayang. Kayak bikin nasi enak nih bumbunya. Udah ya guys. Sekian tutorial makan rujak dari saya. Kurang lebihnya segitu dah. Kalau lu mau ikutin ya boleh, enggak ya jangan. Oke guys. Bye bye. Lah, rujak gue udah sempetnya aja nih ada yang buka. Lah buahnya pada kemana ini? Sisain jambunya doang. Tadi masih banyak. Udah sempetnya aja. Rujak sebrengkosan hilang. Kagak boleh ditinggal sentaran, ini udah hilang aja. Siapa yang buka sih nih? Bener-bener dah. Kagak boleh ditinggal sebentaran doang, langsung aja hilang. Ampun gua mah. Belum jajalin sekali, udah habis. Ketemu gua tekuk lehernya sama gua mah. Bakal apaan sambalnya doang.